Díochaid a chara agus fáilte go Drámaíocht le Cillian. Is mis sem múntear Cillian agus inniu tá muid chun leirt faoi stádas. Tá stádas fíorthábhaitach agus tú ag déanamh aisteoirt i rarc. Ó, céir de stádas an? Ceist iontach. Sé de stádas an ná céimhéid cuacht atá agat in san rarc. Mar hampla, má tá golóir cuacht ad, tá stádas ord agat. Agus muna bhfuil cuacht beidh agat, tá stádas íseal agat. So cén chuí a seasamh duine le stádas ord? What tógh bula faoi thorm? Ban trílas. Maithú sin go dtíorach é. Seasan siad le golóir muinneáin. Tá chlíomh iontach ord. Tá thrón cho ord is go féidir leis a bheith agus go mbeadh tú an breanú síos daoine. Tá golóir muinneáin agat, mar tá stádas ord agat. Anis, cén chuí a seasamh duine cinnte le stádas íseal? Arís, tógh bula faoi thorm. Ban trílas. Iontach fad maithú sin go dtíorach é. Má tá stádas íseal bheith cruimthe síos. Bheith scanna ort de aig a chasta de duine cinnte. Bheith de shrón íseal. Mar ní léon cuacht agat. Stádas ord? Stádas íseal. Stádas ord? Stádas íseal. Déanú mé. Stádas ord? Stádas íseal. Stádas ord? Stádas íseal. An ó ar fad, bhí sé sin grammar maithú. Tóir mé sampla eile duit. Tás muoine bham. Déanaí mé rarc díobh. Tá do mháthair ag réiteach an duine ach tá bris go wet. Ach an sin, tá do bham dul go dtí an leras. Gweidin tú brisce. Tá stádas is airde agat anois. Ach an sin, tágann do mháthair arás agus tógann sí an brisce arás wit. Tá tú i dribláid ag deir an lé tá an stádas is airde ag do mháthair. Well, sin a chuirde, náid an dearmad, an chéad eile bhfuil aisteoirt in agat, smaoinigh faoi. Cén stádas atá ag na charachtar? An bhfuil stádas ord acu, mar go bhfuil golóir cuacht acu, nó bhfuil stádas íseal acu, mar nach bhfuil cuacht beidh acu. Stádas ord nó stádas íseal. Slán!